Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja e cér gua fora zadde hás gorí 21 tarík 2 mac. Endilla fottí ek bosór 21 tarík 2 mac óile fura duniyair zedún dec asé ar zedún zuban asé, fottí zubane fottí decór zuban, fottí dece ek din nizor zubanor kúcir din mana. Tóile fottí dece héndilla 21 tarík 2 macor mazé duniyair mazé zedún zubanola dec asé, héndilla dece ek dine 21 tarík 2 mac zedin foribó, hédinor taríkor mazé nizor zubanor kúcir uggúa din mana. Tóile héndilla Ruáingga koume yó nizor zuban asé de híanor kúci loi nizor zuban faiyóre fura koume, fura duniyair maincóre, duniyair mazé zedún dec asé, edún decóre yó Ruáingga koumottú yó zuban asé de yían zanai diyé, ar dase héndilla Bangladecóttu kúci manaiyé, nizor zubanor din manaiyé, Saudi Arabóttu héndilla nizor zubanor dinoré manai giyé. Híanor kúcir mazé, yador mazé, e taranúa fora zar, onorá fura koume fúniyóre dua goríba. Ruáingga báiyain aiyó zai kúci goríbolla. 21 Februarir National Day manaibólla. Ruáingga báiyain aiyó zai kúci goríbolla. 21 Februarir National Day manaibólla. Ruáingga báiyain aiyó zai kúci goríbolla. 21 Februarir National Day manaibólla. Ruáinggattún zuban asé, asé re fonná. Ruáinggattún dec asé te fakoruna. Ruáinggattún zuban asé, asé re fonná. Ruáinggattún dec asé te fakoruna. Fottí tonzim mili zuli ham goríbolla. 21 Februarir National Day manaibólla. Fottí tonzim mili zuli ham goríbolla. 21 Februarir National Day manaibólla. Ruáingga báiyain aiyó zai kúci goríbolla. 21 Februarir National Day manaibólla. Ruáinggar nam di Arkani hoi solir añára, Arkanor histori kene no zani añára. Ruáinggar nam di Arkani hoi solir añára, Arkanor histori kene no zani añára. Háñti Arkani ói añára no buzir kiyólla, 21 Februarir National Day manaibólla. Háñti Arkani ói añára no buzir kiyólla, 21 Februarir National Day manaibólla. Ruáingga báiyain aiyó zai kúci goríbolla, 21 Februarir National Day manaibólla. Gairotola Ruáingga ói dunda no boniba, Ruáinggar fouzi óile tuáñra Ruáingga boniba. Gairotola Ruáingga ói dunda no boniba, Ruáinggar fouzi óile tuáñra Ruáingga boniba. Sut tákiyóre ada bonila kiyólla, 21 Februarir National Day manaibólla. Suk tákiyóre ada bonila kiyólla, 21 Februarir National Day manaibólla. Rohingya báiyain aiyó zai kúci goríbolla, 21 Februarir National Day manaibólla. Rohingya fonná ejad goijjé Moloi Hanif sáb, fonná Unicode goráiye Muhammad Nuh sáb. Rohingya fonná ejad goijjé Moloi Hanif sáb, fonná Unicode goráiye Muhammad Nuh sáb. Duniyaire dehái diyé zani loibólla, 21 Februarir National Day manaibólla. Duniyaire dehái diyé zani loibólla, 21 Februarir National Day manaibólla. Rohingya báiyain aiyó zai kúci goríbolla, 21 Februarir National Day manaibólla. Rohingya báiyain aiyó zai kúci goríbolla, 21 Februarir National Day manaibólla.